Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, бүгін менің туған күнім. Мен 9-ға толдым. Аружан мен Фатима маған көз жасап қойыпты. Видеоны созбай бастайық. Жанның туған күніне 2 Айсұлтан келді, 2 жігіт. Екеуіңді Айсұлтансыңдар, иә? Иә. Мұхамеджанның каналына қош келдіңдер. Ертең өздеріңді көресіңдер енді. Мен көрдім Мұхамеджанның каналын. Да, көрдің ба? Анандай турникте тұрады, кім ең соңғы түсе. Иә. Мінекей Мұхамеджан келген сыйлығын копилкаға салайын деп жатыр өзінің копилкасына. Ал балам. Сала ғой. Әй, молодец. Айфон алам дейді. Велик алам деп еді. Велигіңді көрсеттің ба достарыңа? Мына жаққа шығарсаң болады. Иә, соны шығарамын. Сен екеуің бірге ойнасаңдар болады екен ғой, Айсұлтан. Иә, воскресенье күні. Біздің үйдің дәл қасында тұрады екен Айсұлтан. 10 000 деп жаз. Айсұлтан екеуің демалыс күні ойнасаңдар болады екен ғой. Болды. Еще мен аяқта плаванияға барған. Былай мынандай тарелка алып келші. Мінекей біздің дастарханымыз. Наггетсы фри, пицца, чизбургер и соктардың неше түрі. Тағы ана жаққа апарып қойдық біразын. Жігіттер, алып дастарханға отырайық, төрлетейік. Мінекей кластастарының бәрі келді. Кластастарымен. Сыйдыңдар ма? Мен сыймай қалам. Онда беріақтан отырыңдар. Ал балалар. Аха, отырыңдар ма? Кім қандай сок ішеді? Ал маған айта беріңдер. Бірінші сайын сен, иә? Екінші сайын сен. Футбол ғой темалар. Защитник. Мен Модрич. Ой, футболистер. Ас болсын. Тамақтарын жеп алыңдар, қазір тілек айтамыз, иә? Тағы айтасың. Кеш айтсаң да. Неше санжар мына жерде? Екі санжар. Сонда үш санжар болады. Тағы? Екі Айсұлтан. Уже отыр ғой, екі Айсұлтан. Мен салфетті беріңізші. Міне, Аружан беріп жүрсің. Мен ақтан тұрмын, гений болды. Дәл алдында тұр, болды, бермей ақ қой. Тағы берейін деп қойсайшы. Ал, ас болсын, балапандар тамақтарын жеп алсын. Айсұлтан тілек айтады, тыңдаймыз. Мұхамеджан, туған күніңмен. Өмір жасың ұзақ болсын, ешқашан ауырмай. Байи бер. Мектепті қызыл дипломға бітір. Жақсы жұмыс тап. Әмин. Ой, молодец. Ал мына екінші бала кім екен? Нұрали. Інің не сенің? Екеуің ұқсайды екенсіңдер. Нұрали айта ғой, тілегіңді айта ғой. Қазір келеді ғой. Бәрі аман бол. Ешқашан ауырма. Әмин. Болма? Әмин. Негіз бітпеп еді, бітіре салдыңдар. Мұхамеджан, туған күніңмен бақытты бол, тез өс, ешқашан ауырма. Мектепті қызыл дипломға бітір. Әмин. Ой, рахмет. Мұхамеджан, туған күніңмен ауырма, аспаның ашық болсын, жолың болсын, ақшаң болсын. Подписчиктерің көп болсын. Мектепті қызыл дипломға бітір. Әмин. Өзің жақындарыңмен ойнап біліп өсіп жүре бер. Әмин, айтқаның келсін. Ал, Айсұлтан, айта ғой. Мұхамеджан, туған күніңмен сабағыңды жақсы оқын. Әмин. Бұзық болма. Самый главный. Иә.
ауырман, дерің сау болсын. Жігіт бол нормальный. Тоже жақсы жұмыстап. Ага. И байы бер. Амин. Как всегда жолын ашық болсын. Амин. Айтқаным. Мұхамеджан туған күнің құтты болсын. Ауырма, өмір жасың ұзақ болсын. Сабағыңды жақсы оқы. Жүктіпті қызыл дипломмен бітірдім. Байы бер. Амин. Айтқаным келсін. Ой, рахмет. Сен тұра ғой. Сен айтасың ба, апаң айта ғой. Сенің орның бөлек қой Мұхамеджанға. Туған күніңмен. Ауырма. Амин. Амин. Ой, рахмет. Ой, рахмет. Мухаммеджан туған күнімен қызыл дипломды бітір. Өскен кезде прокурор болып. Ух ты, не деген тілек. Прокурор болып. 9 жасым құтты болсын. Және футболист. Ой, рахмет. Прокурор бол деді Мұхамеджан. Ал, енді ас болсын жей беріңдер. Ал, балалар футбол ойнауға кетті. Давайте, жігіттер, күш тілеп ойнап келіңдер. Күтіңдер енді Санжарды құдай ау түйегі. Санжар ғана қалды үйде. Басқасының бәрі шығып алған уже. Шапкаңды киіп ал, жарай ма? Шапкаңды шеш. Шапка шешпейміз, балалар. Сен капюшон ки. Давай. Стенада тұруға болмайды, себебі мынау ауыз шапка. Сіздермен бірге мен Мұхамеджан және достарым. Достар, бүгінгі видеоның аты тартты ұтып ал. Қазір біз сынақтан тартамызда қай зат түседі соны алатын боламыз. Видеомызды бастайық. Давай бастаңдар. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Сол бірінші болады. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100. 70 қайда қалды? 70 қайда қалды? Қайтадан кеттік. Қайтадан давай. Қойындар. 70 қалып қалды? Давайте. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Давай, сен екінші. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Мұхамеджан үшінші. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Кезектеріңді біліңдер, жарай ма? 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100. Алихан. Мен бірісім. Кім болды? Сен болды, е? Сен ең соңғысың. Ал енді мына қатарды кеттік ал. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Прочитал. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Но шығат. Енді етсе? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Енді екеу нет оғой? 10, 20, давай, давай. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Санжар, аха. Ең соңғысың сен. Ой-ой, ең бірінші болу керек еді. Жарайды, іштен кетпей жоғы. Бәріне сыйлық бар мына жерде, отыра ғой. Ал. Давайте, кім ең бірінші болды? Арман. Сендер екіншісіңдер, Наяқ. Давайте, ал, Арман. Мен үшінші мен көлін ұстап. Барни. Барни, Армандыкі. Барни наласын мен. Визионка. Кім екінші? Мен. Атың кім? Санжар. Санжар, аха. Санжарға не түседі екен интересіне? Тарта ғой. Тарта. Ай, сұнаға тартың ғой. Сол тартқаныңды тарта ғой. Енді мен кезегім. Давай, Мұхамеджанның кезегі.
Бәріне интересно болып тұр ма? Я хочу. Это болып кетті, болып кетті. Я она болып кетті. А. Мухаға. Мухаға. Давай. Болды болып кетті. Давлю. Кас-кас. Мухаға жоқ мен. Ясын. Не ол сенде? Хариба тоже. Хариба. Төртінші кім бізде? Мен. Мен деген атын кім? Алихан ба? Айсултан. Айсултан, давай. Не алады екен? Давай. Вау, Айсултан да киіндір. Келесі кім? Алихан. Алихан, давай, тартам. Мен көші жасам. Альбени Айсултанында. Келесі, Алихан ба? Мә, шатастырып отырмын. Алихан ба енді? Алихан, Алихан. Тоже Хариба, я. Так, келесі. Ага, сен. Басқасын тарта ғой, басқасын. Тихо, шуламаймыз. Жемейміз. Болады, жеберсеңдер. Өздері біледі ғой. Тағы тарта ғой. Молодец. Келесі кім? Мен. Атың кім? Санжар. Санжардың кезегі. Санжарға не түсті? А, пустой, да? Тағы тарта ғой. Шансы бар. Хариба. Кім раз мен хочу? Ал енді кім Санжар сен, е? Санжардан кейін Санжар. Альбени алды. Енді сен. Енді ол точно мен ала береді. Киндерді тартып ал, давай киндерді. Шанс. Бағанан бері киндер жегісі келіп отыр өзі. Шанс ұстапаймай. Тарта бер, тарта. Ала бер, қош, ала бер ана киндерді. Киндерді ала бер. Ала ғой, киндерді алғың келіп тұр ғой, е? Ал. Хайя, болды ма? Не бәрі уже жеп атсыңдар ма? Біреу қызды ғой. Ана яқта істейсің ба? Болады. Хатындаға. Біреу қалды ма? Біреу қалды ма? Жаңа кімге бар не түсті? Арман. Ала ғой, Альбен ит, сен ала ғой. Да. Рахмет. Аха. Мен Валиханмын. Хариба. Хариба, оттым. Мен алдым. Альбен наоборот. Ұнамады ма не саған Альбени? Да? Сен не отты? Мен Хариба отты. Санжар Хариба отты. Менде Арман Альбени. Альбени. Сіз не алдыңыз? Мен киндер алдым. Мұхамеджан? Нанда Хариба алдым тоже. Санжар Альбени. Тағы Санжар? Хариба. Хариба. Санжардың інісі? Нұрали. Мен Нұралимын, мен киндер алдым. Я, киндер алдым. Айсултан, мен киндер алдым. Кім? Мен Хариба. Кімге ұнамады? Кімге алған заты ұнамады? Маған ұнады. Саған ұнамады, мен не алғым келді? Мен киндер алайын деймін. Енді інің алды ғой киндер? Жоқ. Киндер інің алды ғой? Алыстырмасын. Саған кімге ұнамады? Алыстырмасын. Маған ұнады. Мен FIFA ойнаймын. FIFA! FIFA мен ойнаймын. FIFA! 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 Міне PlayStation-нан келіп, бәріміз кафеге кетіп бара жатырмыз Мұхамеджанның туған күніне, иә? Достым жүретіні күшті өзінің. Істеш тағы да бір рет. Футболист праздник етті болды. А, футболистер сөйте ма не? Футболист праздник етті.
А, бір футболистікін жаттаған ғой. Футбол ғой өмір, футбол. Бір досы не сыйлапты? Доп. Доп сыйлапты. Спортмастердің добын сыйлапты. Кеттік ал біз енді, кафеге кетіп баратырмыз. Туысқандармен. Комментарияға. Иә, бәрі жазды ғой, түннен бері шулатып жатыр ғой. Туған күндеріңмен деп. Мұхамеджанның торты мынау туған күніне, бағана балаларына берейік дедік та, балалар торт жемейміз деп сөйтеді. Ішінде бірнеше сөйтіп айтқаннан кейін жарайды деп тортты не істемедік, ашпадық сол күйі. Қазір енді кафеге алып бара жатырмыз. Ішін барған соң көрсетем. Міне, мынандай жерге келдік. Мінекей Мұхамеджанның туған күнінің дастарханы. Мынаны қараңыздар енді бітті. Қазір жанынан бітіп көрсетеміз сіздерге. Күштісі. Ұнады ма балам? Туған күнің күшті жерде өтейін деп тұр ғой. Красота ғой, красота. Енді не істейсің, батырым? Қадарқыларын жинет қаз ақшасын. Өте көп ақша болды. Тортын ашып, әлі көрмедік біз дәжі бар ғой тортын. Өзі көрсін. Ақырын байқа. Екеміз бірге башамай атырып қой. Кәс-кәс. Та-та-та-та. Дейміз бір не дейміз? Опа-па. 10 мың ютуб Мұхамеджан 9 жас. Қалай кетті балам? Құрады батыр. А? Қалай? Әдемі ма? Мен әдемі өткен осындай ала дәмді. Аспаның ашық болсын. Ақшаң көп болсын. Ауырма. Мұхамеджан бақытты бол. Аспаның қанша жыл бар, соншаға тола бер. Аспаның ашық болсын, бай бол. Қызыл грамота алса, бағым беске оқы. Әмин. Ой, рахмет. Ал мінекей түнделетіп сағат 10-нан кетті. 11 болып қалды уже. Енді шықтық. Қазір енді подаркілерін көрсетеді. Подаркі негіз жоқ, тек қана ақша. Иә, қанша ақша алғанын көрсетеміз, иә? А, жоқ, жоқ. Копилкаға еще Каспида ғой ол. Иә, еще Каспида. Айшаның подаркісін түсіреді қазір. Айша берген жоқ ғой подаркісін. Мен бүгін негізі, сіздің подаркаңыз Каспиде болады. Мен жарты ақшасы менің Каспиімде ертең шешіп әкеп беремін өзіне. Енді біз Каспиге. Каспи жасатып беремін балам. Старыме. Мұхамеджанның мынау тек туысқандардың берген ақшасы. Жаңа кафеден. Мияқта уже. Қанша мың сізіпсің? Бұл достарының әкелгені мынау. 5 мыңнан 2 бала әкелді, 10 мыңнан 2 бала әкелді. 2 мың басқа. А, бұлар басқа ма? 10 мыңнан 2 бала, 2 бала 5 мыңнан и 20 мың неге салды? Каспиімде 25 мың салды. Каспиімде 25 мыңы бар. 25 мың теңге бар. Иә, еще 25 мыңын салады. А мына жақта қанша екен санайық давай. Иә. 1. Кластастарының өзі қарасаңыздаршы, 20 мың 30 мың әкеп тұр, кластастарының өзі. Плюс менде 25 мың сонда. Сонда кластастарының өзі 55 мың әкеп тұр ғой. Мен мына жақта қанша? 1 10 мың 20 мың 3 30 мың 5 мыңнан 2 4 40 мың міне. Кімнің бәрі? 50 мың 50 мың Имнанды капиталды. Налардың бәрі 10 мың. 60 мың. 60 мың. Сонда получается туысқандар 60 мың, кластастары 55 мың. Қанша болды сонда? 115 мың. Мә, балам 115 мың жинап апсың ғой бүгін. И плюс велосипед.
Красавица, сіз сыйлығыңызды бермедіңіз ғой. Мына кісі сыйлығын бермеді. Сала беремін мен онда. Аружанның сыйлығы квест болып шығады. Ал, салып сыза ғой балам өзің. Шүкір бар балам. Ойбай, рахмет. Айшаның подаркасы. Спасибо, рахмет. Рахмет. Ұнай ма? Иә. Еще сенің телефоныңа арналған не ғой? Рахмет. О, осында блокны тура досында бар ғой. Да. Алмайыр деген досында. Енді сенде бар. Екеуінде бар. Вау, аниме ма? Иә, аниме. Ұнады ма енді балам? Любовь, жандарым. Күшті ма? Yeah. Ашайықшы наушнигіңді, көрейікші ашып. Рахмет. Ойбай. Ровно дайттың ғой? А, мен басына, иә, ровно болды. Тақшы қайтадын. Маған қарай дейді. Күшті болды балам. Ең құлаққа тағылып жатайын деп тұрсың ғой. Құтты болсын. Туған күніңіз ұнады ма бүгінгі? Ең күшті тұрған күнім болды. Иә, осы 9 жылдың ішіндегі ең күштісі болды, иә. Бұл болды, кластастарымен әсіресе ойнағаны күшті болды. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Керемет күн болды, иә, біз үшін. Ең керемет күн болды. Енді сіздер берген подаркының бәрін, ақшаның бәрін жинап, iPhone алам дейді. Құдай берсе, 1-2 айда енді YouTube-нан табатын ақшасын қосады да, сөйтіп iPhone алады, иә? Иә. Достар, лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар, сау болыңыздар.